بنا فتوح العارفين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم يا معلم إبراهيم علمنا يا مفهم سليمان فهمنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah SWT. Selawat dan salam atas yang besar Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan lupa kita berniatikaf dalam rumah Allah ini. Nawaitu sunnatul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Sahaja aku berniat ikaf dalam masjid ini kerana Allah Subhanahu wa taala. Ya, para jemaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah pada malam ini kita menyambung kembali dalam kitab hikam kita, di mana kita baru membahaskan iaitu kalam hikmah yang ke-134. Dan kita sedang membicarakan daripada Allah Subhanahu wa taala, dialah yang menjadikan segala pergerakan perbuatan kita. Dan apabila kita melakukan sesuatu kebaikan, itu adalah sebenarnya anugerah Allah Taala kepada kita. Bukanlah kita sendiri yang membuatnya dengan sekehendak hati kita, tapi dia hakikatnya Allah yang menggerakkan hati kita dan menggerakkan akan sekalian tubuh badan kita untuk melakukan perbuatan amal-amal kebaikan. Maka dengan sebab itulah di sini apabila kita membuat sesuatu kebaikan, kita sebenarnya melihat kepada Allah Taala. Terima kasih ya Allah, syukur padamu ya Allah yang telah memberikan aku dapat kesempatan untuk ibadat padamu. Inilah perasaan hati seorang hamba yang mengenal akan Tuhannya. Bahkan jauh sekali daripada sifat yang bermegah atau merasa tunjuk-tunjuk dengan amal perbuatan yang kerana sedar bukan hak milik dia, tapi adalah hak milik Allah SWT. Seperti kita kalau hari ini memakai kereta yang cantik, kereta yang besar, tapi bukan kita punya, bos kita punya. Apakah kita megah nak tunjuk show off pada orang? Muka tak malu, kau driver je lah. Ni bos punya kereta, kau nak megah-megah nak tunjuk pula. Orang pun tahu ini bodoh, bukan kereta dia nak tunjuk-tunjuk. Begitulah ibaratnya tuan-tuan. Apa yang ada pada kita daripada nikmat, maupun nikmat amal ibadat dan taat, maupun nikmat keduniaan, semua itu adalah daripada Allah Ta'ala. Maka dengan sebab itulah hamba yang sebenarnya mereka akan bertambah lagi tawaduk, merendah diri kepada Allah, bahkan malu kepada Allah kerana nikmat yang begitu banyak yang Allah anugerahkan kepada seseorang itu. Menyambung dari kata-kata itu di perenggan yang kedua, di mana berkata Tuhan pengarang kita rahimahullah taala, wa nafa'ana Allah bihikum fid darani amin. Semoga Allah merahmati Tuhan pengarang kita dan memanfaatkan ilmunya kepada kita di dunia dan akhirat, amin. Katanya Sahal bin Abdullah rahimahullah taala. Sahal bin Abdullah ni seorang ulama tasawuf yang digelarkan Sahal Tasatturi. Itu asal nama gelaran dia. Berkata, jika seorang hamba berbuat kebaikan, lalu dia berkata, Engkaulah ya Allah yang beri kurnia taufik dan memudahkan kepadaku. Nescaya Allah akan memuji kepada hamba itu dengan firman-Nya, Hambaku, engkau telah berbuat taat dan takarrub, mendekatkan diri kepadaku. Inilah dia balasan Allah kepada hamba yang mengenali bahawa syukurlah engkau telah beri aku taufik hidayah, engkau telah menggerakkan aku untuk amal ibadat seperti malam ini. Syukurlah padamu ya Allah, engkau telah beri aku hidayah dapat datang ke rumahmu. Syukurlah engkau telah izinkan aku dapat sujud padamu ya Allah. Maka apa jawapan Allah pada hamba ini? Engkaulah hambaku yang telah mendekatkan diri kepadaku. Jadi maknanya perbuatan hamba itu akan menambahkan dia dekat dengan Allah Ta'ala. Tapi sebaliknya, jika hamba itu merasa beramal tidak ingat kepada taufik pertolongan Allah, dia beramal
Dia rasa diri dia lah yang susah payah. Aku susah-susah macam mana pun aku datang. Penat-penat balik kerja pun aku datang. Bukan macam dorang, sikit saja penat dah malas datang belajar. Aku sungguh-sungguh. Ustaz yang tiap minggu aku tak miss kelas dia. Nampak? Dia tak nampak itu daripada Allah. Memang patutlah dia dah buat. Tapi dia nampak diri dia. Apa kata Allah Ta'ala? Sebaliknya jika hamba itu merasa beramal tidak ingat kepada taufik pertolongan Allah, maka Allah mengabaikan, berpaling sambil berfirman, Aku yang memberi taufik hidayat dan Aku yang membantu memudahkan itu kepadamu. Maknanya apa? Allah Ta'ala pemurka kepadanya. Engkau ni aku yang bagi hidayat, engkau pula nak megah pula dengan kau punya ibadat. Kalau aku tak bagi, kau pun tak sampai ke masjid. Jadi begitulah dia tuan-tuan pokoknya di sini. Semua ibadat, apa pun ibadat, maupun ibadat sembahyang, puasa, zikir, bersedekah, membuat kebajikan, kita menolong orang, jangan pandang diri kita, pandang daripada Allah Ta'ala. Barulah Allah terima amalan kita tu sebagai mendekatkan diri kepadanya. Once kalau kita pandang pada diri kita saja, Allah abaikan. Lantak kau, aku beri kau hidayat, beri kau kemudahan, kau pula nak megah. Itulah ibaratnya tuan-tuan. Sebab itulah selalu kita minta pada Allah, Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, bukakanlah mata hati kami supaya sentiasa melihat kepada Engkau ya Allah. Bukakanlah mata hati kami supaya sentiasa kami tenggelam dalam kebesaran-Mu, dan bukan melihat pada diri kami yang banyak beribadah, tapi melihat diri kami yang banyak dosa dan kesalahan, tetapi melihat kepada Engkau dengan kebesaran, dengan keagungan. Allahumma ya Allah, cerahkanlah hati kami, cahayakanlah hati kami dengan nur ma'rifat-Mu ya Allah, dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Menyambung lagi Sahal bin Abdullah dengan katanya, dan apabila berbuat kejahatan, tadi berbuat baik, sekarang kalau kita berbuat kejahatan lalu berkata, Engkau yang mentakdirkan dan menghukum serta memutuskan, yakni saya tidak ikut bersalah. Jadi kalau sekiranya orang yang buat jahat, dia kata Allah Ta'ala yang takdirkan aku, bukan aku yang nak buat. Jadi kononnya dia tak salah lah. Yang salah Allah Ta'ala. Allah Ta'ala yang gerakkan kaki aku pergi mencuri, Allah Ta'ala yang gerakkan badan aku tak mau bangun sembahyang subuh, Allah Ta'ala yang menjadikan aku berzina. Jadi kononnya dia tak ada salah apa. Dia semua menyerahkan kesalahan itu balik kepada Allah. Apa kata Allah SWT kepada hamba seperti ini? Maka jawab Allah, hai hambaku, kaulah yang salah, bodoh, engkaulah yang berbuat maksiat, engkaulah yang buat pelanggaran. Nampak? Allah murka pada dia. Kau dah buat salah, kau dah berzina, kau dah mencuri, kau berjudi, kau kata ini semua Allah takdirkan. Jadi Allah memperali dia dan menghinanya. Sebaliknya, jika hamba yang berbuat dosa itu berkata, aku telah berbuat salah kerana aku bodoh, kerana aku zalim pada diriku sendiri. Nampak? Dia mengaku kejahatan diri dia sendiri. Dia tak mengatakan Allah Ta'ala yang takdirkan, tapi dia menyalahkan diri dia yang berbuat salah. Seperti mana Nabi Allah Adam AS apabila telah memakan buah larangan, apa Nabi Adam kata? Rabbana zalamna anfusana, ya Tuhan kami telah menzalimi diri kami. Wa illam taghfir lana wa tarhamna, kalau kau tidak ampunkan kami dan kalau kau tidak rahmati kami, lanakunanna minal khasirin, nescaya kami jadi orang-orang yang rugi. Jadi Nabi Adam AS tahu ini hikmah Allah Ta'ala. Kenapa? Kerana Allah jadikan Nabi Adam supaya menjadi khalifah di muka bumi, dan Nabi Adam AS duduk di syurga. Macam mana nak jadi khalifah di bumi? Kenalah turun ke bumi. Kalau nak turunkan saja Nabi Adam ke bumi dengan tanpa sebab, nanti dikata Allah zalim. Jadi Allah Ta'ala jadikan sebab. Walaupun semua itu Allah Ta'ala telah beri ilmu kepada Nabi Adam, tapi Nabi Adam tidak lihat kepada perkara itu.
Tetapi Nabi Adam melihat kepada dirinya sendiri. Rabbana zalamna, ya Tuhan kami telah menzalimi diri kami. Inilah dia hakikat tuan-tuan dan puan-puan. Sebagai seorang hamba, apabila kita membuat apa jua kesilapan, jangan kita nampak orang lain, ni orang tu yang pasal, ni orang yang pasal, ini Allah Ta'ala takdirkan. Tidak, ini akulah yang jahat, akulah yang bodoh, akulah yang goblok, akulah yang maksiat, akulah yang gelap mata hati aku. Inilah aku punya kemunafikan aku, kebodohan aku. Mengaku diri sendiri. Maka apa jawapan Allah Ta'ala? Maka dijawab oleh Allah, hamba-Ku, aku yang menentukan, aku yang mentakdirkan, dan aku menutupi serta mengampunkan kau. Nampak? Jadi Allah Ta'ala suka hamba yang mengaku kesalahan, dan Allah Ta'ala akan menutupkan kesalahannya, dan Allah Ta'ala akan ampunkan kesalahannya, sebagaimana yang Allah Ta'ala telah lakukan kepada Nabi Adam AS. Tetapi sebaliknya iblis, apabila dia dibuang daripada syurga, dia tak mau mengaku kesalahan. Walaupun dia sudah derhaka pada Allah, tidak mau ikut perintah Allah suruh supaya sujud pada Adam AS, maka oleh kerana itu iblis tidak diampunkan Allah Ta'ala. Bahkan dimurkai, dilaknatkan dan direjam dia daripada syurga. Maka dengan sebab itulah di sini kita ambillah contoh datuk kita Adam AS. Jangan ambil contoh iblis laknatullah alaih. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami mengaku akan kelemahan diri kami, ya Allah. Kami mengaku akan dosa yang telah tersangat banyak, ya Allah. Kami tahu kami hamba yang banyak melakukan kesalahan. Kami tahu kami banyak melanggar perintah-Mu dan meninggalkan larangan-Mu, ya Allah. Kami mengaku akan kelemahan iman kami, ya Allah. Kami mengaku kami telah banyak ditipu daya kerana nafsu kami yang jahat, ya Allah. Tolonglah kami, ya Allah. Ampunilah kami, ya Rahman. Kalau Kau tidak ampunkan kami, siapa lagi yang akan ampunkan kami, ya Allah? Tak ada tempat kami bergantung melainkan hanya pada rahmat dan belas kasihan-Mu, ya Allah. Tolonglah kami, ya Allah. Kasihanilah kami, ya Rahman. Pimpinlah kami di jalan Kau ridai, ya Rahim. Dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allahu akbar. Ya tuan-tuan dan puan-puan, jadi demikianlah setiap majlis-majlis kita mendapat rahmat Allah Ta'ala. Apabila kita mengaku kelemahan dan kesalahan kita, begitu jugalah akan Allah SWT melipat gandakan kepada orang yang mengaku kesilapan dan kesalahannya. Kalau sekiranya dia meletakkan kesilapan dia pada dirinya sendiri, apabila dia tersilap letak kereta dia, tuan-tuan ya, SJP Singapore Japan Penang 5158, SGB Singapore Jerman Vietnam 6891 Boy. Silakanlah, dapatkanlah rahmat Allah dan pengampunannya dengan dialihkan kereta sebentar. Begitulah kita tuan ya. Baik, menyambung kita dalam kalam hikmah yang 135, berkata Al-Imam Ahmad bin Athaillah rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bikum fid darin amin, yang dimana semoga Allah merahmati rohnya Al-Imam Ahmad bin Athaillah dan semoga Allah manfaatkan ilmunya kepada kita dunia dan akhirat, amin. Katanya, la nihayata imadamika in arja'aka ilaika wa la tafruhu madaihuka in azhara judahu alaika. Artinya, tiada batas akhirnya keburukanmu jika Allah mengembalikan kau kepada kekuatan usaha daya upayamu sendiri, dan tidak ada habisnya kebaikanmu jika Allah memperlihatkan kemurahannya kepadamu, iaitu pada dirimu. Kata-kata hikmah Al-Imam Ahmad bin Athaillah ni tuan-tuan, subhanallah. Kita baca satu rangkap, tapi dia punya tuju dia begitu dalam dan begitu menyusup ke dalam hati. Kenapa tuan-tuan? Ini benarlah apa yang sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang keluar daripada hati dia akan pergi kepada hati. Dan itulah dia kalam hikmah daripada Al-Imam bin Athaillah. Sebab tu dinamakan kitab ni kitab hikam. Hikam tu apa maknanya? Kalam-kalam hikmah.
perkataan-perkataan yang penuh dengan hikmah. Apa tu hikmah? Hikmah tu kebijaksanaan, petunjuk dari Allah Ta'ala. Inilah dinamakan ilmu laduni, ilmu yang datang direct daripada Allah. Dia tak bercanggah dengan Quran dan hadis sama sekali. Bahkan sangat disokong oleh Quran dan hadis. Tetapi kata-kata yang cukup menyusup ke dalam hati. Apa dia kata di sini? Tiada batas akhirnya keburukanmu. Mana kau punya kejahatan tak ada penghujungnya. Orang akan kata, wah dia ni jahat, dia ni jahat. Pergi satu musuh orang kata jahat, pergi satu kampung kata jahat, pergi satu negeri orang kata dia jahat, satu dunia orang semua kata jahat. Masuk CNN dia kata jahat, masuk Al Jazeera orang kata jahat. Takkan habis orang menyebut kejahatanmu jika Allah mengembalikan engkau kepada kekuatan usaha daya upayamu sendiri. Mana jika Allah serahkan, kau buatlah apa yang kau nak buat, buat sendiri, aku tidak akan membantu kau, maka pasti sekali akan ada saja kejahatannya, kesalahannya, kesilapannya yang akan dibenci orang dan akan dikomentar oleh orang dan akan dikritik oleh orang. Tak habis-habis. Dan mati pun orang kata lagi. Dan 10 tahun orang kata. Dan 100 tahun orang kata. Seperti itulah yang berlaku pada musuh-musuh Allah. Baiknya Fir'aunnya, baiknya Namrudnya, baik sesiapa daripada musuh-musuh Allah. Semuanya tak habis sepanjang zaman. Akan terus orang mengkritik dan mengata. Dan demikian juga penjahat-penjahat, pembunuh-pembunuh dan orang-orang yang melakukan dosa maksiat. Kalaulah kita tak secara international, walaupun dalam sekadar sekampung dia, walaupun senegeri dia, orang akan terus kata memburuk-burukkan dia. Apabila Allah serahkan kepada dirinya, perlakukanlah apa yang kau kehendaki. Tetapi kalau Allah nak berikan kita petunjuk dan hidayah, apa akan jadi? Maka berkata Imam bin Athaillah, dan tidak akan habisnya kebaikanmu jika Allah memperlihatkan kemurahannya kepadamu. Jadi kalau Allah Ta'ala nak tunjukkan kemurahan Allah kepada hamba yang dikasihi, diberikan dia petunjuk, diberikan dia sifat akhlak yang baik, diberikan dia perbuatan-perbuatan yang baik, amal-amal yang baik, perkataan-perkataan yang baik, dan demikian juga pergaulan yang baik. Sepanjang zaman orang akan puji orang ni. Pergi mana pun orang kata ini baiklah. Pergi ke dunia mana orang kata ini baiklah. Satu dunia orang kata ini baiklah. Masya Allah. Inilah terbukti bagaimana dari Nabi kita Rasulullah SAW. Sampai orang puji menunjuk ke langit lah, takkan habis lagi pujian kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Begitu juga kepada ulama-ulama kita, imam-imam kita, para wali-wali Allah. Tak habis dimakan zaman. Terus menerus orang memuji Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrahu. Terus menerus orang memuji Al-Imam Ghazali rahimahullah taala. Terus menerus orang memuji Imam Syafi'i rahimahullah taala. Tak habis dimakan zaman. Subhanallah. Kenapa? Mereka lah orang yang Allah berikan mereka petunjuk, Allah berikan mereka kebaikan, dan mereka menyerah permohonan diri mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu di sini jangan kita lihat diri kita. Oh, aku boleh buat itu, aku boleh buat itu. Jangan. Kalau kau betul yang nak buat, Allah serahkan pada kau, takkan mampu kau melakukannya dengan sebaik-baiknya. Bahkan ada saja kecelaannya. Tetapi kalau Allah nak memberi pada kau, Allah yang membantu kau, Allah yang memberi inayah dan petunjuk, pasti segalanya akan berlaku baik, bahkan menjadi pujian manusia sepanjang zaman. Sebab itulah Rasulullah SAW berdoa, Allahumma aslih syu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfat ain. Itu kalau kita ramai, kalau kita seorang, Allahumma aslih li sya'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfat ain. Ya Allah, perbaikilah urusanku semuanya, dan jangan kau serahkan urusanku kepada diriku sendiri walau sekelip mata pun. Subhanallah. Kita minta Allah supaya perbaiki urusan kita. Jangan Allah serahkan kepada kita urusan kita, jangan Allah serahkan kepada kita walau sekelip mata. Jangan kata 1 jam, jangan kata 1 minit, sekelip mata, tak sampai 1 second pun. Jangan serah pada kita. Ya Allah, aku mohon pada Kau ya Allah, supaya segala urusanku Kau lah yang perlakukan. Kalau Allah yang perlakukan,
sudah tentulah segala-galanya sempurna. Sebab dialah Tuhan, dialah yang maha berkuasa. Habis, kita tak payah kerja ke? Kita bekerja, kita beribadat, kita cari rezeki, kita beramal. Semuanya daripada Allah. Jadi kita tak nampak diri kita. Sebab dialah yang beri kita taufik, dialah yang menggerakkan kita, dialah memberikan kita kekuatan, dialah memberikan kita segala-galanya. Kalau semua yang datang dari Allah, apanya ada lagi kekurangan. Sebab Allah dialah Al-Kamal, yang sempurna. Dan tidak ada yang sempurna melainkan Allah Ta'ala. Nampak tuan-tuan? Ini bukan makna kita tak bekerja, ini bukan makna kita tak beramal, tapi kita tidak melihat itu daripada diri kita, maka kita melihat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma la takilna ila anfusina tarfata ain wala aqalla min dhalik. Ya Allah, kami serahkan diri kami kepadamu ya Allah. Kami serahkan segala urusan hidup kami dan mati kami padamu ya Allah. Kami serahkan iman kami dan roh kami kepadamu ya Allah. Kami serahkan segala apa yang ada pada diri kami kepadamu. Sebab Engkaulah tempatnya sebaik-baik penyerahan, dan Engkaulah tempat yang sebaik-baiknya untuk kami bergantung padamu ya Allah. Dan janganlah Kau serahkan kepada kami walaupun sekelip mata ya Allah. Sebab kami tak mampu nak melakukan apa sahaja yang diserahkan kepada kami. La haula wala quwwata illa billah. Tiada daya dan upaya untuk kami mengerjakan amalan ibadat, dan tak ada daya dan upaya untuk kami meninggalkan maksiat, melainkan semuanya dengan kekuasaan dan bantuan daripada-Mu ya Allah. Dengarkanlah permohonan kami dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allahu akbar. Itulah sebabnya kenapa ulama-ulama kita, baik Imam Syafi'i, Imam Ghazali, Al-Imam Syabul Qadir Jalani rahimahumullah, semoga Allah merahmati mereka, dan termasuk Imam Ahmad bin Athaillah, kenapa mereka boleh tulis kitab berjila-jila panjang? Subhanallah. Al-Imam Ghazali menulis kitab Ihya Ulumuddin tanpa berhenti, tulis terus macam air curah daripada air terjun, terus curah ditulis tanpa stop. Subhanallah. Kita nak buat tesis makan 3-4 tahun nak ambil PhD. Tapi Imam Ghazali, Masya Allah, kitab Ihya Ulumuddin apabila dibaca oleh ulama-ulama, mereka kata kadal ihya ayyakuna Qur'ana. Hampir-hampir Ihya Ulumuddin menjadi seperti Quran. Hampir, bukan makna sama Quran, tidak. Makna yang begitu luas ilmu dan pembicaraannya. Kenapa jadi macam tu? Kerana itulah pertolongan Allah. Kalau Allah nak tolong, tak ada siapa yang boleh menolong. La ghaliba illallah. Tiada yang dapat menolong illallah, melainkan Allah. Itulah ayat yang dituliskan di dinding-dinding di bumi Andalus yang ada di Granada Al-Hamra. Jadi la ghaliba illallah. Tiada yang dapat menolong melainkan Allah. Sepenuh-penuhnya di dalam istana Al-Hamra di Granada. Kenapa mereka letakkan itu? Sebab zaman itu zaman peperangan, orang Islam menghadapi peperangan dengan orang-orang Kristian. Jadi apabila dibangunkan istana itu, nak diberikan sebagai satu moto mereka, matlamat mereka, tak ada siapa boleh bantu kau melainkan Allah. Tak ada siapa boleh bantu kau melainkan Allah. Jadi jangan menampak pada diri mereka, tapi mereka nampak kepada Allah. Sebab itulah walaupun seluruh Andalus sudah jatuh ke tangan orang Kristian, tapi bumi Granada atau Al-Hamra masih lagi dalam kuasa orang Islam selama 250 tahun. Boleh bertahan lagi, subhanallah. Kenapa? Karena bantuan Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah dia tuan-tuan. Masuk kita dalam tajuk yang baru, berkata Tuhan mengarang kita, bersandarlah kepada sifat Tuhan dan buktikan kehambaan-Mu. Itulah tajuk yang diberikan. Bersesuaian dengan kalam hikmah yang berikutnya, kalam hikmah yang 136. Berkata Imam Ibn Athaillah rahimahullah ta'ala, kun bi awsafi rububiyyatihi muta'alliqa wa bi awsafi ubudiyyatika mutahaqqiqa. Subhanallah. Apa katanya? Bersandarlah selalu kepada sifat-sifat ketuhanan Allah. Bersandar atau kita kata bergantunglah selalu kepada sifat-sifat ketuhanan Allah. Dan perhatikan sungguh-sungguh sifat-sifat kehambaan dirimu.
Perhatikan ataupun kita mengatakan pastikan, yakinilah sesungguhnya sifat-sifat kehambaan dirimu sendiri. Subhanallah tuan-tuan. Sifat Allah Ar-Razzaq, Al-Hayyu, Al-Qayyum, yang menghidupkan, yang mematikan, yang berdiri dengan sendirinya, yang memberi rezeki, yang berkuasa, yang maha perkasa. Segala semua sifat Allah tu kita bergantung kepada Allah. Siapa yang berikan kamu rezeki? Allah. Siapa yang hidupkan kamu? Allah. Siapa yang matikan kamu? Allah. Siapa yang sembuhkan sakit kamu? Allah. Siapa yang menolong kamu? Allah. Siapa yang akan membantu kamu dalam kamu susah? Allah. Tak ada siapa lagi yang dapat bantu kita. Terus hati kita bergantung pada Allah. Muta'alliqa, bergantung kepada Allah. Tapi kita sebagai hamba, pastikan kamu bersifat dengan sifat hamba. Hamba dhaif. Akulah yang dhaif. Akulah yang bodoh. Akulah yang jahil. Akulah yang salah. Akulah yang selalu silap. Akulah yang bingung. Akulah yang tak betul. Akulah yang tak sempurna. Akulah munafik. Akulah yang jahat. Ini semua sifat hamba. Kita letakkan itu pada diri kita. Kita nampakkan semua kesempurnaan milik Allah, dan semua kehinaan, semua kerendahan adalah milik kita. Barulah kita jadi hamba yang sebenar. Subhanallah. Jazakallah anna khair jazak. Semoga Allah membalasi Imam Ahmad bin Athaillah sebaik-baik balasan. Kata-kata itu satu rangkap cukup untuk kita mengenal diri kita siapa. Berkata Imam Salim Al-Bahrasi, ingatlah selalu sifat-sifat ketuhanan Allah, yaitu kaya, yang berkuasa, yang maha mengetahui, yang mulia, lagi yang maha gagah kuat. Sedang sifat-sifat kehambaanmu ialah miskin, lemah, bodoh, hina dan tidak berdaya. Kerana mengingati selalu kepada sifat-sifat ketuhanan, maka kita harus bersandar diri kepadanya untuk mendapatkan apa hajat keperluan kita itu. Tidak ada jalan lain melainkan bersandar kepada Tuhan untuk mencapai semua hajat keperluan itu. Ini hakikatnya. Tak ada siapa yang boleh tolong kita. Walau duit kita berjuta dalam tangan, kalau Allah tak izinkan, satu sen pun kita tak dapat manfaatnya. Berapa banyak orang dengan duit berjuta habis muflis, habis bankrupt dengan kejatuhan bank-bank yang kita lihat dalam masa-masa inflasi. Dan berapa banyak orang yang banyak duit tapi nak makan pun tak boleh kalau tak diizinkan Allah. Hanya masuk air drip saja kerana Allah tak izinkan. Ini kuasa Allah. Sebab itu kita jangan pandang kepada kebendaan. Memang kita perlu pada kebendaan, kita perlu pada wang ringgit, kita perlu pada segala-galanya yang ada di dunia. Tetapi segala apa yang ada di dunia tidak ada bermampu untuk menolong kita kalau tidak dengan izin Allah. Api tidak akan dapat membakar kalau tidak dengan izin Allah. Pisau tak akan dapat memotong kalau tidak dengan izin Allah. Musuh tak dapat membunuh kalau tidak dengan izin Allah. Segala-galanya berlaku dengan izin Allah. Sebab itulah di sini apabila Nabi Ibrahim alaihissalam dicampak dalam api tak membakar. Walaupun pada dasarnya api itu membakar, tapi kalau Allah tak izinkan, tidak dia membakar. Walaupun pisau yang tajam telah diletak di lehernya Nabi Ismail alaihissalam untuk disembelihnya, tapi kerana Allah tak izinkan, walaupun pisau tajam tak dapat memotong leher Nabi Allah Ismail alaihissalam. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Pokoknya kita tidak ada kemampuan melainkan semuanya dengan izin Allah. La ghaliba illallah. Tidak ada yang dapat membantu melainkan Allah SWT. Tidak mengenyangkan melainkan Allah. Tidak mematikan melainkan Allah. Tidak menghidupkan melainkan Allah. Tidak menyembuhkan melainkan Allah. Tidak memberi rezeki melainkan Allah. Tidak membuat kita kaya melainkan Allah. Tidak membuat kita miskin melainkan Allah. Segala-galanya dengan Allah. Sebabnya kenapa kita zikir Allah, Allah, Allah. Apabila kita berzikir La ilaha illallah, terus La ilaha illallah, tiada Tuhan, bukan sekadar Tuhan, sekalian sifat ketuhanan. Tidak ada yang memilikinya melainkan Allah Ta'ala. Tidak menyembuhkan kamu melainkan Allah. Tidak menghidupkan kamu melainkan Allah. Tidak menolong kamu melainkan Allah. Inilah hakikat sebenarnya dalam masa kita zikir La ilaha illallah. Dan apabila kita zikir La ilaha illallah, la maqsuda illallah, la mawjuda illallah, dan seterusnya,
la ma'budu illallah. Dan apabila setelah zikir kita ditanamkan dengan la ilaha illallah, barulah tanam pula dengan Allah. Tenggelam kita dengan nama Allah, tenggelam kita dalam sifat Allah, tenggelam kita pada zat Allah. Tak ada lagi nampak diri kita, aku yang buat itu, aku yang pandai, aku yang sembahyang, aku yang belajar. Tak ada. Semuanya itu daripada Allah. Wah, kau bagus kau pergi belajar, aku tak ada apa pun, aku dosa yang banyak. Kau nampak saja belajar aku baik, tapi amal pun tidak. Kita nampak kerendahan diri kita. Jangan kita nampak, tak adalah, sikit-sikit aja. Sikit-sikit tu dia nampak diri dia lagi. Wah, kau baik kau tolong orang. Tak adalah, sikit-sikit. Nyama sikit-sikit tu maknanya kita ditumpang lagi. Allah Ta'ala punya kita tumpang yang akunya. Sikit-sikit akunya. Nampak tuan-tuan? Kalau kita nafikan terus, la haula wa la quwata illa billah. Aku tak ada daya dan upaya, semuanya dengan kehendak Allah Ta'ala. Kau nampak aku bersedekah, itu pun kehendak Allah. Rezeki pun rezeki Allah. Kau nampak aku ibadah, itu pun kehendak Allah. Semuanya dengan taufik Allah. Aku tak ada apa, yang ada pada aku ialah dosa yang banyak. Itulah hakikat itu tuan. Sebab tu hamba-hamba Allah selalu berdoa, ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, kami mengaku akan kelemahan diri kami, ya Allah. Kami mengaku akan kejahatan diri kami. Kami mengaku akan kezaliman diri kami pada diri kami, ya Allah. Walaupun telah begitu banyak ilmu yang Kau beri pada kami, tapi masih lagi dosa yang kami lakukan, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, sampai bilakah kami akan terus berdosa padamu, ya Allah. Rasa tidak sanggup nak meneruskan hidup dengan dosa, ya Allah. Ya Allah, tolonglah kami, ya Allah. Perbaikilah diri kami, ya Allah. Jadikanlah kami hamba yang taat padamu, ya Allah. Kami malu padamu, ya Allah. Begini banyak yang nikmat Kau beri pada kami, tapi dosa yang kami balas padamu, ya Allah. Berilah kami kekuatan untuk menjadi hamba yang taat padamu, ya Allah. Berikanlah kami taufik dan hidayat supaya kami istiqamah atas amal-amal yang saleh, ya Allah. Ya Allah, tolonglah kami, ya Allah. Janganlah Kau lepaskan diri kami sehingga kami akan menjadi hamba bernafsu dan syaitan, ya Allah. Kami lemah, ya Allah. Kami tak mampu melawan hawa nafsu dan syaitan kalau tanpa bantuan daripada-Mu, ya Allah. Tolonglah kami, kasihanilah kami, pimpinlah kami, ya Arhamar Rahimin. Dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin.